Taonani Taonani mainda longo Taonani. Guys, nthawi zile zimafunika kuafusa mbuye. Moyo wanga mosunga pati. Chikwama changa chili pati. Kusa makobidi marambala mwawasunga pati. Mafunika kuafusa mbuye. Ambuye nthawi zina amakuyankha. Danilu anafusa mbuye. Kodi chikwama changa cha makobidi mwachisiya pati. Pano anamuyankha. Uyu akunjoya. Inusari bukoza chira chimodzimodzi. Mwina chikwama chanu chili ku MCP, mwina chikwama chanu chili ku DPP, mwina chikwama chanu chili ku UTM. Nkutheka ari kuti chikwama chanu chili kwa Ford. UDF so na yonso iliso ndizikwama. Mukuchedwa pati. Terrible boy. Mwanze nambila kupusha, kukanga, kusaka ntakulepeleka, kuyasa kukokoda, kumaka, kupemba takulepeleka. Mwai wanga mausunga pati ja chikwama changa mwachibisa pati God sisi kuyenda moyo kulima Ndipo ambuye wamayankho ananguriya isingakutaye mwana wanga tatembenukira uku monga umwe akunenera pa Mateyu 7:7 komanso pa Masalimo pamenepa ndi 266:20 sizinathelepo mwepo yayi even pa Yesaya pamenepa 65:24 akunenaso kuti mafunso anu wonse adzayankhidwa nde mungofunsa basi. Bye bye.